Üstüne oturaydın. Sen İbrahim'i. Dayımı da bakmadın ya. Dayımı aramadın mı? Hı? Dayımı aramadın mı? Bir daha araya. Ya anne ya. Ne yaptın? Dana sürmüş onu. Yapma. Ha, ben de peyniri sündürüyorum sen. Şöyle kocaman. Aa, açmadı. Ben açmadım. Öyle İsmail abim öyle. İnşallah bizim abim de açmaz. Kurban duan kabul olsun. Kapıyı aldı ver. Versene hadi. Versene. Dökme atma.
Dayın olacak. Ben ben. Hı. Aramadı değil mi? Hı. Arada meşgul olmadın. Hı. Anne aramadı. Şimdi öyle yaptıysan döverim seni. Anne aramadı. Aradın mı aramadın? Anne aramadı. Beni güldürüyorsun. Hı hı. Ondan sonra anlamış gibi yapıyorsun. Mehmet al. Mehmet sabahki yediğin yumurtayla duruyorsun. Bırak onu televizyonu aç filexini. Kalk bırak. Sana diyorum. Televizyonu aç da filexini kapat. Gözüküyor gözüküyor. Hı. Hı, bak Ne gözüküyor? ne güzel gözüküyor. Götün, büllüğün, taşran, her şey. Şunu da gözüküyor mu? Şunu gözüküyor mu? Ha böyle. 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 Bak bakın iyi mi? Böyle gezmeyi sana yasak. Donuyor. Bahara bir götünü. Göremem. Bir ben sana resmini çekip sen gör. Gözün mü acıyor? Ne? Ha. Dur dur.